Ecco, abballo un po' Ah, stai facendo un video? Eh, allora c'è il laddino, diciamo Giovanni, tu scudemi Ma tu stai a canzone mia Che scemo Che scemo Tiago, fai un po' di capoera Non viaggioso No, no E' piccolo E' piccolo Un saluto Un video, eh? Un video, eh? Questo effetto Dai, cantaci il pezzo Cantaci il pezzo, Gio No, no Brasilia Dove dobbiamo andare adesso? A Foria Dicendo Il paese di Giambiro Il paese dei pazzi Oh, vi faccio conoscere un bar Non si capisce niente Perchè? Ma facciamo vedere la tartaruga Si mette in secondo i piedi Aspetta Ciao, Donatello Si, veramente si chiama Eddie Veramente Eh? Eddie Ti ricordi Ti ricordi quando c'era il tuo numero Creature Veramente? Eh? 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 Eh, ma c'ho una... La tartaruga La tartaruga La tartaruga La tartaruga Se chiede Giovanni Ti scassa Giovanni Si accarezzano Un po' la tartaruga Ma e vieni se qua Ciao Daddy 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 Vieni qua Eddie Fatti accarezzare un po' Sì Ma siete proprio associati con la tartaruga I tartaruga sono troppo associati Non si muovono Non parlano Non fanno rumori Hai mai sentito Fanno rumori alla tartaruga? No No Ragazzi Vi presento Eddie La tartaruga A sociale Oh Cos'ha la tartaruga? Guarda La cazzo Lascia che è morto Ragazzo Con calma Sto parlando poi Sai che è la magica Sai che mi ricorda Tiago? Mi ricorda La telefonata di Federico Salvatore Quando gli fa Ma quello è qui pro qua Quale? No Quando gli fa E' successo un qui pro qua Ah E' successo un qui pro qua E' successo un qui pro qua E com'è che fa? Aspetta Un qui pro qua Ehm Spera non mi ricordo più Ma il cavolo fa E' vero Questa è qualcosa che mi vedessi vicino la sera Eh si Che ti mandava lui No non me l'ha mandato lui Me l'ha detto Elena Ma vedi da ciaco Che ciaco salta Un squalo Metta fuori un squalo No vabbè ma io pensavo Lui pensavo che fosse una lucertola Ma pensavo che lei aveva accappato Non c'è E' vicino E' vicino E' vicino Perché qualcuno non l'ha lavato Chi è che non l'ha lavato L'altro giorno Vieni Ho lavato la carta roca L'ho lavato Che cavolo dici L'epitra L'ho scuola no Non l'ho lavato manco Vabbè dai Vabbè dai Vabbè dai Io lo posso fare mo? No Ma i giambini che sono? Si sta cambiando Aspetta Aspetta Sta cacchio di tosse Aia Riccio Si può? Si può? Sei nudo? Ah? Vabbè Non si va mai Non ho domandato A chi le si spoglie Vedi che ti vogliamo Vestiti un po' da donna Giambi Facci vedere un attimo Girati Saluta gli amici qua A fare il video E la faremo un po' di schiena Dai ci vuoi saluta Ti vuoi mandare un saluto a Italia 1 A casa viene Ma qua qua Riccio Già Riccio Girati Riccio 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 Riccardo Riccio Riccio Hö Vieni qua, vieni qua, Denise, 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 ah, ma tu non è l'ora. Allora fammi vedere, Denise, in grattocchese si dice Denise il nome. La principessa è la villaggio, poi c'è il corno. Ah! Cos'è che ha detto? Niente. Attento, te li passo tutti. Ma mamma, è mo'. Eh, come faccio? Beh sì, la stai facendo e sto balletto, non ti puoi ripigliare, eh. Che ne sto passetta al lurch. Al lurch? Yeah, al lurch. Tanto dall'ingreddo. Bene, che ci va? Sono scemo. Sono scemo. Siamo più bravi di Giovanni. Basta, questi piedi. Com'è una papera? Saluta. Ma quello è felicista, perciò...